cómo suena cada Sprunky. Vamos por Orange. Ahora por radio. Ahora el robot. Bueno, el robot, pues ahorita le doy la máxima calificaciones. Suena muy bien. Ahora por Vineria. Ahora por Grey. Ahora el cubetón. Ahora por Hogwarts. Ahora por Skyblue. Ahora por Sun, el sol. Ahora por Dorpro. Pues el arbolito. Ahora por Simón. Ahora por Tuner. Ahora la computadora. Hello, would you like to have some fun with us right now? Come on, sing along with us in this fun time. Ahora Wenda. Ahora por Pinky. Ahora por Kevin. Y lamento decirle esto a la gente, no podemos escuchar a Black porque si lo pongo, ahí lo demostré en un video, si pongo a Black, todo se vuelve terrorífico. Y cuando se vuelve terrorífico, Black no dice nada y no dice tampoco su forma original. Así que vamos a sentarnos por Black. Ahora llegó el momento de mi canción de los Sprunkies. Hello, would you like to have some fun with us right now? Come on, sing along with us in this fun time. Hello, would you like to have some fun with us right now? Come on, sing along with us in this fun time. Hello, would you like to have some fun with us right now? Come on, sing along with us in this fun time. Bueno, no me sonó muy bien. Voy a probar con otros. La computadora la voy a poner en el medio. Hello, would you like to have some fun with us right now? Come on, sing along with us in this fun time. Hello, would you like to have some fun with us right now? Come on, sing along with us in this fun time. Hello, would you like to have some fun with us right now? Come on, sing along with us in this fun time. Hello, would you like to have some fun with us right now? Come on, sing along with us in this fun time. Hello, would you like to have some fun with us right now? Come on, sing along with us in this fun time. Hello, Bueno, suena muy bien. have Pero some no fun así. with us right now. Come on, sing along with us in this fun
Comenten quién sonó más mejor. Por eso que sonó muy bien la canción. Para mí el que sonó más mejor fue Tuner, también Simón, también el arbolito y la computadora y también el sol. Comenten cuáles fueron sus favoritos. Si fueron todos, la de suscribirse y darle like y comentar. Fueron todos mis favoritos. Y vamos a poner la canción a los que no hemos probado. Creo que no hemos probado el cubetón. A ver, a Black. Ay, se me olvidó. Ay, y si hago una canción terrorífica, a ver. Noche está terrorífica, ya. Chao. Ya, chao el video, ya. Se ve terrorífica, chao.